Sudah ada yang namanya teknologi. Kalian jangan mau ditipu sama kata-kata seperti itu, kaya harus tua, jangan mau ditipu ya, karena waktu itu selalu lebih berharga dibanding uang. Itulah kenapa mereka yang ngomong seperti itu masih naiknya private jet, karena mereka tahu waktu lebih mahal dari uang. Cara menang di hidup ini, itu yang pertama lo harus benerin tuh yang ada di dalam kepala lo ya, yang gue sebutnya mindset. Ini zaman dulu banyak influencer yang cemooh gue ya, influencer monyet gembel yang tadi bilang, oh apa yang penting genset ya kan, keset. Tapi mindset ini yang bisa bikin diri gue itu ada seperti sekarang. Jadi jangan mau diremehin kalau lu pengen belajar tentang mindset. Mereka yang cemooh soal mindset itu bahkan orang tuanya sendiri ya. Lihat anaknya seperti pelawak kayak